Une des belles facilités, je trouve, avec la compagnie OneWay, c'est qu'on peut les contacter directement pour avoir un service, une réponse à nos questions et tout. Alors, j'ai enregistré en vidéo mon tour et j'ai envoyé la vidéo à une personne de la compagnie qui haut placé, je sais pas, mais en tout cas, c'est une personne, ça fait plusieurs fois avec qui je parle. Et j'ai posé la question, est-ce que tu as déjà vu ça? Est-ce que tu as déjà entendu ça? Et la réponse, c'est non. Et dernièrement, ça s'est empiré. J'ai demandé, bon, qu'est-ce qu'on fait avec ça? Et la réponse de Kevin, c'est, ben, démonte le spindle dans la tête et envoie-le nous, on va regarder si tout va bien. On a établi assez clairement que le moteur n'est pas en faute. Alors, devant vous, donc, on va ouvrir la tête du One-Way, j'ai jamais fait ça. Et j'apprécie ce genre de détails parce que ça permet de voir comment c'est fait à l'intérieur. Et n'empêche hein, qu'un tour, il n'y a pas d'huile, il n'y a pas de prestone, il n'y a pas de... Ça reste juste des parties assemblées ensemble, donc c'est pas quelque chose qui est nécessairement compliqué. Juste en prévention, je vais quand même débrancher mon tour. On ne souhaiterait pas qu'il arrive un petit malheur sur le 220 volts, n'est-ce pas? Et puis, on rouvre ça et on regarde ce qu'il en est. Il y a aussi un petit peu l'idée qu'on en veut pour notre argent. Et au prix où sont les tours One-Way, évidemment, on veut que ce soit impeccable. Alors, les instructions que Kevin m'a données, c'est de dévisser les vis qui sont là et de tirer. Je fais un peu de mécanique sur ma moto et donc, c'est un peu comme une aventure. J'ai pas peur d'ouvrir ça. Et en même temps, je suis curieux. Donc, et ça va répondre aussi certainement à la question comment on fait pour changer la courroie si jamais il faut le faire. Je vais enlever la tension en libérant la courroie. Actuellement, j'espère que tout va bien au niveau du moteur. J'aimerais pas devoir aller jouer là. S'il faut faire perdre un petit peu de peinture autant que ce soit en dessous. Je suis légèrement perplexe. Alors à ce point-ci, je vais prendre une photo et je vais demander à Kevin si je suis sur la bonne voie. Parce que j'ai quand même 6 vis de ce côté-là. On verra. Donc, j'envoie le courriel et puis je vous tiens au courant. Le temps de fermer la caméra, d'aller à l'ordinateur, de revenir, c'est passé 10 minutes. J'ai déjà la réponse. Alors, Kevin de OneWay, en fait, j'ai posé la question, est-ce que ça va bien? Est-ce que tout va bien? Il m'a dit non, absolument pas. C'est pas ce côté-là qu'il faut ouvrir, c'est l'autre. Alors, on dit, on referme tout ça, puis on va travailler au bord. Donc, voilà ce qu'on fait. Alors voilà, les 6 vis sont enlevées. Selon les instructions, ça devrait sortir tout seul. C'est ça, je vous dis. Ah, ah oui, c'est vrai, il m'avait dit peut-être de taper avec un marteau. Ben, un marteau de maillotche. Ah, c'est rentré serré, hein? There you go! C'est donc ça, un one-way. Bon, on va peut-être se salir un peu, c'est pas grave. Voilà la courroie. Ah, effectivement, ça... Voilà. Alors, on va en profiter pour regarder un peu. C'est fait solide, c'est assez pesant. D'accord. Alors ça part à la poste. Bon, ici, pas grand-chose de sorcier. C'est fait comme ça.
Ça ici, c'est le moteur. Et, donc, on envoie chez le docteur. Et je vous tiendrai absolument au courant de tout ce qui s'en vient. Personnellement, je suis très satisfait encore du tour. Les aventures, ça arrive. Ça, je m'en fais pas trop avec ça. Je suis content d'avoir un suivi. Je suis content que la compagnie fasse le suivi. Puis, je suis content de le partager avec vous. Fait que je vous tiens au courant. On se dit à la prochaine.